in order for us to understand the topic, ndizamile ukuthi ndizame indlela zokubreak down within the topic. Sibe ne-other half, which is eliqala lithi hope in darkness. The second part sizawudilishana nayo later, which is illuminating God's presence in our lives. To make it short, lando xa kuthethwa nge-oxymoron, when you're combining two opposites together, ebengathi mhlawumbe into esakuba kumila njalo apha kule topic. Because the first part focuses with darkness. However, even if it speaks of darkness, kutyalwa ithemba within the darkness. So, this is the first part ke endizawuthi ndizame uku-assista kulo mtyalo wethemba within the darkness. Ndiye ndasearcha ke kwi-definition ye-darkness, and I am sure into yokuthi basonke siyama-understand about uthetha ntoni u-darkness. Ngokucima nje isibane kunyama njalo njalo. So I moved away from the obvious. That's how the context yethu in defining no darkness. So there are two meanings, which is the literal and the figurative. So the literal one says that darkness is the absence, reduction, or concealment of light, making things difficult or impossible to see. In my understanding, njengoba sisihamba ngale context yethu, the first part, absence, it goes to show into yokuthi for as much as we are expecting light, kule imeko ayikho nobakho into ekuthiwa ithemba lokuba isibane sakhona. The second part, reduction, it goes to show into yokuthi, in fact, the light is there. However, it is reduced. Now, in our context, again, the first part is that when you come to we have different kinds of darkness. But as far kunjalo, you'd find that in there is no solution whatsoever. That is the absence of light, because njengoba sisebumnyameni nje asinathemba lokuthi sawuphumelela njani. The second part of reduction says that kuba umnyama mhlawumbi apha ebongani sisibhaqa sikubo, ikhona yona mhlawumbi potential esiyibonayo enokuncedisana nokuthi makubeke ukhaya. However, the potential ikhoyo has been reduced into thinking that ayina potential. That is when you get to understand the reduction part. And then the last one is the concealment of light, where there is darkness and you know that we do need light. However, the ones that know the potential by having the light tends to buy. I feel a possibility to buy my back corner the light, but that does not mean the light is not there. But there was a choice that was made. Ukuthi baba sifihle ukugqama kwesisibane. So ekupheleni kwethu ke, I think sizawusetshela bamhlawumbi sirelate lesiphi kanye kanye story. The second part of the definition is saying that darkness is lack of knowledge, ignorance, evilness, or the unknown. Apho into yokuthi baxa sisengxakini esibanjilo eqaleni, isolution ayikho. Into esiyenzayo sigxile kwi-problem okanye the challenge.
and aside sifumane isisombululo sokuphumela kwelinye icala. And the second part is that so uyixelele ukuba ungaphumela njani kule meko kuyo, but you choose to be ignorant to the fact ukuthi mhlawumbi the requirement says that part of izinto ziphetheyo esandleni azidingeki where you are going. But because of that fact, we tend to be ignorant. Ukuthi asifuna find a solution, but we are still focusing on the problem, even though sesixelele ukuba isolution yayo izawubeka lapha. And eye illness isoro mandiziyeke zona. Ndize kule kuthiwa the unknown. Leyo ukuthi sesisebumnyameni okanye sisengxakini. Asiyazi, like genuinely asiyazi mhlawumbi sawuphumela njani kwemeko njani. That is where the hope in darkness comes in. Apho ke ngoku sithi ngoku sesebumnyameni nje asiyazi imeko bayizasikhupha kweliphi icala. The question then is, ingaba na unalo ithemba lokuba uzophumela okanye awukabi nalo ithemba lokuphumela? Ndiconsulte ke incwadi ezimbini. Enye yazo ibhalwa nguSarah J. Maas. Igama layo ithi A Court of Mist and Fury. Uthi ke uSarah apha kwincwadi, there are different kinds of darkness. There is a darkness that frightens, the darkness that soothes, the darkness that is restful. And then iphinde ihambe ithi, it becomes what the barrier wishes it to be, needs it to be. It is not entirely bad or good. As the secret point or the reality ebomini bethu kuba wonke umuntu, I would like to think into yokuthi uyayazi ukuthi challenge yakhe ivela kweliphi icala. However, uSarah into asinika yona apha kule ncwadi is this: even if that's the case, but you get to choose ukuthi obubumnyama ujongene nabo, is it bad okanye bubumnyama obulungileyo? Now I will get to explain the good side of darkness, for as much as I will explain the bad side of it. Ndizama ke ukuza kule nto yokuthi ndibaleke. The key points esizifumanayo apha isithi ke le nto ndiye ndazama ukuba ne-metaphors of darkness, which is zintathu. The first metaphor is this: darkness that frightens. And then for you to understand, city, a challenge. This is the darkness again that is there for everyone, because this is the kind of darkness that presents itself time over time, and it comes as a challenge in your life. As far as again, the challenges ezaziwa ngulowo nalowo, because silapha nje zininzi gqithi izinto mhlawumbi esizama ukuphunyuka kuzo okanye esihlekise ikabuhlungu. So this is the darkness that comes for everyone, which is darkness that frightens, which is a challenge. Now apho ke ngoku sizawuncedisana khona, it is the other two, as far as a metaphor. So ithi ke ngoku darkness that soothes, as according to Sarah. And then for us to understand this kind of darkness, ithi loo nto, it's the opportunity of growth.
Siyayazi mosiba kumnandanga uba sebomnyameni. However, sifumane igama lithi ba i-darkness that comforts you. And you won't get to understand ba njani bayiza comfort kodwa kubumnyama. Now to understand this part is that this is where we find ourselves kule ngxaki. Njengoba sisifumana sikuyo le ngxaki which is eyaziwa nguwe. The question is, even if there is that problem, as the topic says into ukuthi ba hope in darkness, you see the opportunity of growth, because sometimes ezinye izinto akululanga ukuthi sikwazi utshintshe bomini. We get to be forced ngenxa yobumnyama obufike bomini bethu. Ubangele into yokuthi ba we choose to let it go and focus on recovery. Okanye we are choosing to stay and be stagnant. So this is the part where it speaks of abantu abanjalo. Abantu bathi ngoba sendisebunzimeni. Ngamanye amaxesha ubangele into yokuthi ba you have given up on life, or in fact in God. But even if that's the case, but I'm still hopeful ukuba nalapha kule ndawo ndikuyo uThixo unako ukungihlangula. Opportunity of growth, because that kind of a challenge in your life, it presents itself for you to grow, not for you ukuba ukhalale. Ndithi ngamanye amaxesha xa ndithetha ndithi there's nothing I love njengabantu abathi ba uthuleleni nathi. Ndiyabathanda kakhulu because ba realistic, abasifake, abasiqinisi. And number two, they understand ukuthi basikule situation ngoku, and they are saying uthuleleni nathi because they understand even if nilapha there is still a God. So somewhere somehow, for as much as you are confronting uThixo ngokuthula kwakhe, but you still understand ukuba in fact akahambanga khona qha ingxaki onayo noThixo uthule. So that means he is there within the darkness. Qha uThixo uvele wathi kwakhe. So that is why I get to ndithande kakhulu la line, because ibonakalisa number two into yokuthi ba ungumntu nawe uva kabuhlungu, and you do not have to fake it. So this is the kind of darkness that teaches us, and it takes us where we are thanda okanye uthandi, from point A to point B. And mhlawumbi uzayifumana once you have recovered into yokuthi ba mhlawumbi ukuba zange ndifikelelanga ngengekho kule ndawo kuyo namhlanje. Because I would like to believe ukuba sonke apha ndifuna uba ndithi ba abanye bethu, I'd like to say into ukuthi ba sonke ebomini bethu kwezo challenges at that time sasibuza uThixo ba uthuleleni. But the moment sisibona ngoku indawo ekusikuzo siye side sifune nobulela ezambani lezinto, because now we get to understand ba all along it was part of the plan kaThixo. And ke into yethu singabakholwa iyi-one, siya understand about Thixo kaZulu, kwaye siya understand into yokuba into zikaThixo ziza ngendlela zobuhlungu njalo njalo. But the moment isenzeka loo nto we do not understand. So those are the kind of challenges that I feel like ba zizinto mhlawumbe siloncedisana ngazo to move away from zona mindset wise. Now enye into endifuna ukuyithetha, I think le nto benzayithetha ekugqibeleni, but it's good ba ndiyithethe kwangoku. Kulo mba ke uba uthi uthuleleni, I think kuzo zonke okanye most of abantu apha eBhayibhileni endingazubakhankanya, you'd find that uThixo xa ebiza umntu uyambiza ngaloo ndlela ambize ngayo, and then once egqibile lo mntu usabele ezamthuma uthi ba hamba number one,
Number 2, usungoyiki. Number 3, dinawe. So, zizinto ezicommon ezivelayo bahamba usungoyiki. Number 3, dinawe. Now the question would be, esithi hamba obviously uthetha ngejini ba ngoku you are ready uba uhambe ngejini. Number 2, uthi usungaboyiki but it does not explain obani. Okanye it does not really explain ukuthi banjani, what's going to happen. But uma kulona uba usungaboyiki. Okwesithathu athi nawe ugqiba athi twaka. The other communication mhlawumbe izawuvela within the jail okanye phaa egqibeleni but iyavela as into ehamba. So my point is that when God says hamba, okwesibili esithi ba usungaboyiki, he already knows into yokuthi ba zintoni izinto ozawudibana nazo apha endleleni. And for as much as sazi uThixo, the one who has been called does not know uba uzodibana nantoni endleleni. And siqala nejeni sonke sine-assurance ethi uba uThixo nathi, but we do not know zintoni izinto esawudibana nazo apha endleleni. Zithi zakwenzeka izinto zobuhlungu, ufumaniseke xa usenza lo mzekelo, from point 1 to point B, the only thing uThixo athembise yona idestiny uba uzawufika. But even if uzawufika, it does not tell you uba uzawuya njani ukuyofika khona. Now ize kule nto ke ngoku ukuthi uba uhamba nje, along the way you get into yokuba usondele kule nto ngesixhosa okanye xa sixhosaliza itonela or the tunnel. So xa ufika phaa, there are no lights, there's nothing. Now you are faced with 2 options to keep moving forward, because unalaa ngqondo ethi uba ndinawe. Or the second one would be into yokuthi uba ubuyele umva apho ubuvela khona, because uyayazi uba ucomfortable kwela cala. But even if you do that, you already know into yokuthi uba uThixo akakufuni kulaa ndawo. So the mistakes that we tend to make is not to recognize the opportunity of growth when it has come to us. So this example ke yokungena phaa is that nokuba sendingazubona, but into ezawundigcina yinto yokuba uThixo betshilo ba unam endlini. Eyokuba kuzawuthini njani, I would like to say ke blatantly ndithi into yokuthi ba ayondaba yakho uba uzodibana nantoni. Eyakho indaba ukuba uthembeke kuThixo kule nto athumele, because you have been called. The third one would be darkness that buries. This is the darkness that is dangerous, because this is the kind of darkness that buries your goals. It buries your future. It buries everything. But ayo darkness enywaba ezi zinto zakho okanye future yakho ngenxa ye-external forces. It's the darkness that you have replaced kule ndawo kuyo ebomini bakho ngoku. But as someone okule ndawo, you choose to quit. That is where you do not see the potential yakho, because usikhethele wena ukungcwaba amaphupha wakho. Akho yingozi ke ngento yokuba sikhale ngobumnyama, which is unyanisile. But even if uThixo seyixelele into yokuthi ba ndinawe, but
once wafikelwa ubunzima ebomini bakho, you tend to forget about those zinto. Ikwenze futhi to the extent yokuthi ba uhlale phansi ungabi safuna ukwenza into okanye ungabi safuna into ezakuthibanisa noThixo. And that is where you get the kind of darkness that buries your future. Not because ukhona umuntu oye wangcwaba ifuture yakho, but because you gave in ekungcwabeni ifuture yakho. And unfortunately, when it comes to darkness, it doesn't make you aware by izawuzanjani. Iyakwazi ukufika nge-characters zayo. It could be even a family member as ekufaka kule face kuyo ebomini. It can be colleagues, it can be anyone. So, for us to get to understand lento, ndiye ndazama ukudibanisa ii-scriptures ezimbili so that sizawukwazi mhlawumbi ukuyi-understanda ngcono. Eyokuqala kule besithetha ngayo ke darkness that soothes, that is the opportunity of growth. Kulaa ncwadi kaYobi, you'd find ku-14, chapter 14, verse 14. Uthi uYobi xa ethetha, yonke imihla yokuphuma kwam umkhosi ndingalinda kude kufike ukukhululwa kwam. Nge-English isithi, all the days of my appointed time will I wait till my change come. Now uYobi apha wenza kanye nento ithethwayo, hope in darkness, whereas he understands imeko akuyo yena, number one, and he understands nje lemeko akuyo akaphikisani ngayo, kwaye akayilwisi into yokuthi bayabe in-denial ukuthi iyenzeka lento yenzeka ebomini bakhe. However, even if kunjalo, uthathe iposition yokulinda uThixo. Ngoku sekufike abahlobo, ngoku unenkosikazi yakhe uxelela uba makamncame uThixo afe, but yena wazikhethela the position yokulinda uThixo because uyayazi ekugqibeleni izawufika imini yokukhululwa kwakhe. I so wish ke uba sisonke siyamakhoba we would get to that point yokuthi ba kona I do not have the strength anymore to fight. Kona abantu bayasithetha izibuhlungu ngegama lami. Kona zibuhlungu izinto engidilishana nazo currently to the extent yokuthi ba ndidendele engcinga zokuthatha ubomi bami. But kuyo yonke lonto yobukhulunyama kunjalo, I have chosen the position yokuhlala nginduthixo because uThixo uyalindwa ngamaxesha onke. That is us ke linking the scripture to kule nto besithetha ngayo, opportunity of growth, because ekugqibeleni after yonke loo nto yenzekayo kuYobi, uThixo wambuyekeza yonke into yakhe, kwaba ngcono kunaqala. Mhlawumbi waye-comfortable eqaleni, but akubona ezi zinto uThixo ngoku ayewambeka kwenye level, wathi kodwa bekunyanzelekile ukuze ndikwazi ukukhula apho nalapho. Kuba siyamva uYobi uyahamba athi ba bendikuva ukuva ngendlela ungowiso lwami lubonile. I so wish ba nathi ke kubo bumnyama bethu singayazi into yokuthi bana ufika ixesha lokutsho nawe uthi ba bendikuva ukuva ngendlela kuba abantu benixelele, kodwa mna ndihleli apha kubumnyama but iso lami namhlanje libonile. Because the kind of darkness that you might be facing, ayizuba yi-darkness that becomes i-destiny yakho. And then
There's another scripture. Kule nto bendithetha ke darkness that berries. Yathi ukuthi sisifumana lesi scripture phaa kwincwadi uRuth chapter 1 verse 20. Okanye uRuth chapter 1 verse 20. Wathi kubo musani ukuthi njunawo yithini njumara ukuba usomandla undenze nakaka kunene. She said unto them, call me not Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt very bitterly with me. We research again, we don't have a research sometimes. What I found out is that ligama that says pleasant, that speak about sweetness. So basically ligama is positive kakhulu. And number 2, unawo uluze onyana bakhe ababili. Kwaye nomyeni wakhe uswelekile. After zonke ezo zinto zenzekileyo nawo, she came back home enzakele. Njengoba ke enzakele uNaomi, nansi indawo endifuna sigxile kuyo kakhulu. iBhayibhile ithi ba aba bantu mhlawumbi indawo sicingela ndithi ebekhule nabo okanye bayamazi usuka nohlala. When they saw yena efika, babona uNaomi, the pleasant one. But on the other side, uNaomi yena uzibona engenguye uNaomi. Uzibona engumara because of the circumstances. Now, on the side of darkness that berries, abantu, they might have heard ba weyena usweleke, but that did not change the reality yokuthi ba she is still the pleasant one. But yena on her own decided into yokuthi ba she is no longer pleasant. Ubomi bakhe is no longer as ngalandlela uThixo ebehamba naye eqaleni. Now she has already registered as woman zakhe into yokuthi ba mna ndiyicircumstance yam okanye ndiyile ngxaki ndikuyo. Therefore she lose the identity yokuba ungubani, and then wanxiba i-identity ye-circumstances zakhe. So that is why that kind of darkness had to ba ungcwabe namaphupho wakhe, because ibangela laa nto yokuthi ba umntu ngenxa yemeko okuyo, you then automatically wena you become ingxaki zakho, of which that's not how it should be going. Usengxakini okanye usekubini just because izinto zikwehlele eziphi, it is not your place to identify yourself as ingxaki zakho. Kangangokuba I would like to believe into yokuthi basilapha nangoku simasterishile kwenye icala lonto yokuba singabizi ingxaki zethu, because sibahle sinxibe uniform but akekho umuntu oyazi intonto ekudibana. Akho nto notsho ukuthi ba untontela yintoni le afise yona ebomini bakhe, because unxibe ngale ndlela akwazi unxiba ngayo ezakwenza ba ezinye izinto zifihlakale zingazubonakali. Now eyona nto esizamayo in this thing of hope in darkness is to say that even if you get kulonto, you are still hopeful into yokuthi ba nawe useza uqophozela uphumele kulicala. On the second book ke ebendithethe ngayo egama li Dracula ebhalwa ngoBram Stoker,
Uthi there are darknesses in life and there are lights. Uthi you are one of the lights. Instilla mindset and positive ezingqondweni zabantu and saying that kona ubumnyama ukubo masivu mhlawumbi ukwenza usidoubt but usireminder usoka aba by saying that ukuthi ba even if ubumnyama ubunjalo obubangela into ukuthi ba ufune ukuba ukhwithe yonke into, but remember this thing yokuthi you are the light. Therefore you get to decide the environment izawuqhuba ngelithi. Akekho umuntu ozadecide, but the only thing that ayenzayo is for you to get to understand into yokuthi ba you are the light within the darkness. I can't say darkness is your circumstance. You are the light within the darkness, because lento sithethayo kanawo ngenxa yobuhlungu bakhe she not realize lokuba usekukuko ukukhanya, but into ayibonileyo yena ubone ukuba izinto zimphelele, therefore akasenguye umuntu onokhanya. Whereas mhlawumbe abantu aba bebemhlangabeza abanye babo they saw someone that inspires, someone that is very strong, someone mhlawumbe owayekhulise lowo wamkhulisayo osacinga into yokuthi basithi kule ndawo ndikuyo mna qala kungenxa yakho, but akayi-allow i-opportunity yokuthi mhlawumbe kubekho ii-conversations ezinjalo, because ingqondo already has decided yokuthi ba sisebumnyameni, therefore I am the darkness. Now on the second part here, illuminating God's presence in our lives. Iti definition, illumination is an act or state of providing light, clarity, enlightenment, or sudden understanding. Yaza kabini yati okoqala, it is to spread or shine or shining of light on an object or a place. Iba buhlungu ke into yokuthi ba in your own space where there is darkness okanye kukho abantu nabo abalapha phakathi kwakho abafilisha the same darkness, but as far as you do not realize that you are the light. That means that kind of a room becomes hopeless. Ngokuthi kwabumnyama sikubo sizawubona njani uThixo bawukhona phakathi kwethu. And the only way for us to get to understand about uThixo ukhona phakathi kwethu, we need you to realize into yokuthi ba unako ukhanya okukhoyo phakathi kwakho, so that you can be able to bring about in light ngento ethi into yokuthi ba inene uThixo ukhona ezimpilweni zethu. Now ize kulento ke ngokwethi ba apha ukuze bakwazi ukuba lo muntu akazirealize the potential anayo, uyawuthi uThixo seyekhona phakathi kwakho okanye uThixo seyekhona kwi-environment, but ngenxa yongasiboni i-potential onayo, you do not see the presence of God ngokwekhona uThixo phakathi. And that's the danger of not understanding God's presence, because for us to get to sense okanye siyazi ukuthi uThixo ukhona,
realize that you are the light. Even if its circumstances are hostile, but you are still the light. In illuminating God's presence in your life, you get to first understand and register into your I am in fact the light. And for me to become the light is that you might meet about your Lord. But because we're now phakathi kwabo, you get to bring about change as impilweni zabo because they can see through you. You are the light. Therefore, Uthixo ukhona ezimpilweni zethu. And unfortunately, we live in a world yokuthi sinqatyelwe zii-leaders ezizoba brave kanjani. A leader that would say that imali ke sayidinga sonke sizoqhuba nabecaweni, but a leader ezawuthi mayime ecaleni ngoku imali, mayime ecaleni nezinye i-materials ezikhoyo which is ngakwazi usigeyina njalo njalo. Athi ngoku masijongane ne-challenge at hand. Ngoku abantu bonke sebegqibile ukunikezela, but kume loo mntu uyi-one osisibane sokhanyisa athi ewe kona zikhona izinto zenzekile ebomini bakho. Athi into yokuthi ewe kona wehlelwe zizinto ezimbi, to the extent into yokuthi ezinye zazo zaphantsi uthatha ubomi bakho. But even if loo nto zenzeke, but do you see uba uThixo usekhona? And sometimes it only takes you to show gratitude ukuthi even if ke kunzima kangakanani kodwa ndisaphila namhlanje, ukubulele nje loo nto uThixo nyhani usandigcinile. Ewe kona ndilahlekele nabantwana bethu mhlawumbi bangcwabile okanye njalo zonke izinto ezenzekileyo, but do you still see the gift uThixo anike yona lokuba usekhona phakathi kwethu namhlanje? So if we get to understand that picture, it becomes easy for us to see ukuba uThixo usekhona. Hence nenzela namzekelo wokuba uthuleleni nathini, because abo bazalwane abathenga ukutsho, but they still keep faith in saying that uThixo ukhona qha ingxaki uthule. So ude ingqinwa ke lento xa esithi uYesu pha kuMateyu 5 verse 14, nina nilukhanyiselo lwehlabathi. There was a reason why esitsho, and ijeni yakhe uYesu yena qala ebekhanyisela ihlabathi. And into endithandayo ngoYesu is that ebengayenzi lento ehamba yedwa, but ukwaze kangangoko ukwenza sure ukuthi unabo abafundi abazawufunda apha kwi-footsteps zakhe. And I would like to believe into yokuthi mhlawumbi uPetros ebengasoza yazi i-potential yakhe okokuba wayengafuna ukuba kwiposition yofunda. Mhlawumbi nabo Yohana nabo bonke, they wouldn't have known about God's presence ngale ndlela baye bakwazi ukuyibona imiqondiso uYesu yenza nokuhamba in the journey, because it's not only about imiqondiso but it's about the teachings noYesu ebeshiya phakathi kwabo, so that umuntu understand the importance of light elapha phakathi kwakhe. And the solution to this thing yokuthi illuminating God's presence in our lives, okanye be hopeful in darkness. Okokuqala, we get to understand that we are called to become the light within darkness. Siphinde le nokuba imeko injani na, but usalisiwe uThixo uba ube sisibane
phakathi kobumnyama. Loo nto sitsho naxa sivuma ukuba phakathi kobumnyama bethu wamisa inkosi. Number 2, faith sustains us during darkness. Ukuthi ngoku sewungayiboni solution, sewungayiboni indlela bayibheka kweliphicana, but womelezwe ngalamazwi uba ndinawe, uhlale nokholo oluthi kuba this is not the end, uThixo usezawuphinda vele. Enye ke ithi kuba faith, ukholo lwakho, is sustained by prayer. Ngoku unokholo olunjalo, but you are still communicating noThixo. Even if apha phakathi kwakho umane usitsho uba uthuleleni naThixo, but you still pray to God. Regardless of the fact that you do not see uba uzophuma njani kule meko, but you still pray to God. Ngoku izinto uzithandazela iminyaka uThixo engakaphenduli, but you continue praying to God. Iphinde ke ngokwenye point ithi prayer itself is sustained by persistence. Because akungemncedi into yokuthi ba uthandaze ngalomzuzu kuba usiva kabuhlungu, and then ubelethemba lokuba uThixo uvile iphelele apho uphinde uthethe uThixo. But you need to be consistent in prayer. You need to into yokuthi ba noba ndiphelelwa ngamandla, each and every day I keep on praying. Even if ngamanye amaxesha isithuko ide ibe yile nkonzo ndikuyo, but ndizawukontinuisha ndithandaza uThixo. Because that is how you get to see God's presence. That is how you get to be hopeful in darkness. That is how you get into illuminating God's presence in our lives. When you still continue ukuthandaza, regardless of the fact that andikayiboni solution yokuphumela ngaphandle. And ndinokholo ke mna ke oluthi ba uThixo akasoze angawuphendula umthandazo. Nokuba angathula ngoku, he has a reason why. Hence I said it's not your place to investigate ezinto nezinto, but okwakho nje ukuhlala emthandazweni and ukuthembakala kuThixo wakho. Now nansi ke ngokwenye into engifuna size kuyo. God is the source of light. Sithe wena usisibane mzee. And usisibane nje. Xa uThixo engekho awusoze okanye mhlawumbe isibane lesi sakho asizukwazi ukuqhubeka uThixo. Ndithe ndenze umzekelo lula ke ngokuthi ba singazixhoma iglobes zonke in the room, but ukuba umbane awukho asoze silight eza globes. So picture yourself like that. Ngelithi into yokuthi ba usesisibane nje, but you still need uThixo azawuhlala njalo ephilisa kule nto uThixo atyale apha phakathi kwakho. Another thing is that uThixo esibeka ebumnyameni, number 1, ingenzeka uThixo ukufake ebumnyameni not because ekhalala okanye uThixo ebanish, but ekufake ebumnyameni nje ukhona lo wafuna umhlangula ngawo. Because if you are indeed the light, ethuma wena koba bumnyama, mhlawumbe ikhona ingozi ayibonayo, and the only way azakwazi ukusindisa lo wafuneka esebenzise wena. So into edibanisa ukholo yinto ke etyebe ithi njalo, because sometimes you might think that uThixo uyamazi uqhelile uba usebenza njani.
only to find out mhlawumbi ekwenza inhlekisa phambi kwabantu uThixo kukho lento ayaziyo ba uzama ukuyiphilisa kwangawe lo, because you might find that into yokuthi ba njengoba wena even if ukwingxaki ezinzima but upersistent womani uquqa ukuyelela uThixo kukho ngakwazi ukuyenza lonto, but ngenxa yokubona wena uquqa ukuyelela ivuselela naye akwazi usondela ngakumbi uThixo because uThixo umbona pha kuwe. So as badibhiba ke ngoku ndizamile vice ngiyawuxolela bazalwane badibhile ixesha ndigqiba ngalento ke ba usisi Moses Mvile pha esithi ubrother Ntontela umuntu omhlophe ndimnyama namoto ubrother Ntontela umuntu omhlophe uwensimbi njalo njalo which is inyani ndiye ndanale contest apha kule illustration endiyenzayo. Ndiyabathanda amaXhosa, ndizawuthi amaXhosa ke because witnessa kwabaXhosa but ayenzeki kubaXhosa bodwa, yenzeka kuzo zonke inhlanga zabantu abamnyama, andazi ke ngabanye ke. Xa kufikelela into yokuthi ba kukho ingxaki endlini sijijisane nale ngxaki ufumaniseke into yokuthi ba le ngxaki ikhoyo uve mhlawumbe umuntu esithi hayi yenziwe ngukhokho omdala kakhulu osafuna ukuyolanda angeniswa phezulu. AmaXhosa ayayazi. Number 2, kula context ke yethu ke amagqirha you'd find that mhlawumbe kwesinye stage ufumanisekile ukuthi ba ukuze ukwazi kukho la process ukuthi ba angofukama uyodibana nabantu bakokwenu. So into enikayo phakathi kwezinto zethu is that ba zoyithuzi nemfukamo phakathi, but eyona nto endiyithandayo ilapha John as uba kuthiwa abanye sayofukama niyifemeli okanye xa kwicala lamagqirha lowo unomcimbi azawufukama ngoku uwazi amahlathi asafe, but you do not get to choose uba uzofukamela phi. Uyakhethelwa ngamathongo akokwenu ukuba apho nizawuzibeka khona intente zenu nozibeka phi. Uthi ke ngoku xa kunjalo uve mhlawumbi kuthiwa umfundisi wam uba ekukhuleni kwakho akungenwa kweli ihlathi ukuthi aphume esaphila. But the calling that's inside you ikuthume kanye kulaa ndawo ukuthiwa akungenwa kuyo. That is how God works sometimes. Xa kuthiwa indawo ezithile awungeke ukwazi uqhophozela uphume uphila, but uThixo sends you right there. Apho ithi ngoku le meko seyidangerous inamarhamnyo, but uThixo akuthume to be within lo marhamnyo anjalo. But the only responsibility you have is to be remaining hopeful ngento yokuthi uba uThixo angeke andilahle enthume ngokwakhe kula marhamnyo. So once uThixo akuthume ebumnyameni, ukuthuma uThixo enenjongo sokuphilisa abaninzi, because i-end results zezazinto zenziwayo zibuya iziqhamo zibonakaliswe kwifemeli yonke. So the same way uThixo asebenza ngayo ethuma wena umnye kodwa iziqhamo zibuyela ziphilisa abaninzi, because ayingoThixo wakho wedwa lo, uThixo wethu sonke. Yiloo nto umfundisi uthe watsho xa ethetha wathi angasikelela wena uThixo aphinde asikelele ngapha le-enemy ecaleni. So iyenzeka into enjalo ukuthi uba uThixo asithume not only because uzobhenefitha wena,
but ukuthuma uThixo kwezoqhubu because ubone abaninzi, just like that journey yamaSirayeli. uThixo ethuma uMoses, and yet uMoses akayibe kuye oyongena. That goes to show into ukuthi uThixo uyakunyula akufake ezulwini, but ngomzuzu wokuvuna aphinde uThixo akubuyise wena, because umsebenzi wakho uphikisa abaninzi. In closing, ngemfundisi wami nekomiti yonke, Dima apha phakathi kwethu bazalwane, I think it's quite obvious kwabanye ke abayaziyo, abangayaziyo it's fine. Benditshilo ke kwi-executive ndathi ndiyayonqena le topic because nindibiza kweli icala liyazi bandidibisana nantoni. So I want to become umuntu ozaba reflective okanye onayo le nto azayithetha, so that ingabi ngathi ndiyazikhupha kuyo. Xa ufumaniseke into yokuthi ba at the beginning of the year, right, the funny part is this: hayi badolweni sasinomgidi okhoyo eDelft, siyaqhuba pha umntasekhaya simshiye ngekho right, but to fast forward ekubuyeni kwethu pha kwafuneka ngomgqibelo ukuthi kuye fast iqhawulise ukuze ndothatha umntasekhaya simfunela indawo azawuncedwa kuyo. As I was coming back naye, xa ndizambeka kuba udinini ebebhekisana ne-cancer, ndithi xa ndimbeka ndisithi umntasekhaya phumla ngoku ngqina. Ngoba nditho kwesibini womelele mani nale into yagqitha. Wathi uThawulazi xa ithetha nam wathi umntasekhaya I know that yagqitha because sasincokola sisiye esibhedlele the other time. Wathi wena kum xa uthetha wathi uThixo ufaka ebumnyameni, once akhuphe kuba kumnyama uThixo akusoze uThixo aphinde akubuyisele kulaa ndawo ngonaphakade. Loo mazwi ahlala nam. Sunday ndafumana ikholo ekuseni kusa on a Monday, kwathiwa mandibuyele endlini. Xa ndibuyele endlini only to find out she has passed on. I don't want to lie, bazalwane nabo, I felt like into yokuthi ba andisazifuni responsibilities mandiqale ngezasecaweni, andisazifuni kwazo because I was angry at God. Okwesibini, I didn't even attend Sunday services for 3 or 4 months. I distanced myself from kwinto ezidibanisa iminikelo njalo njalo kwimicawa because I had decided by in fact ndaphuma uThixo. But kuloo process nokwenzeka kwezo zinto, there was something in me eyandivuvayo eyathi ba uzawuphuma kuThixo, yes, uzawuzincama zonke izinto, yes, the question remains then what? And then uzawuthini emveni koko? Ucinga wena elapha ithemba uzawuthi liphi na? I had to find a way yokubuyela ngelithi ba mhlawumbi uThixo bendifake kulaa meko ukuze andikhulise nam, because clearly I had to grow kwezinye indawo ebomini bam. So ngaloo mazwi wanga uThixo woxolo, uThixo wothando angasikelela konke kwenzekileyo ngelihle igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.